Ini dia bakpaunya. Makan ya, Rea ya. Tuh, Reanya lagi sakit. Sebenarnya dia termasuk jarang banget sakit ya teman-teman. Jadi kalau lihat dia sakit gini, bingung dan sedih banget. Cepat sembuh ya sayang. Jadi teman-teman, udah 2 hari ini Rea sakit. Kemarin dia bersin pilek, dan setelah minum obat bersinnya udah sembuh, hilang. Tapi sekarang jadi batuk, dan batuknya lumayan berat gitu, agak nafasnya jadi agak berat gitu. Doakan ya teman-teman ya, mudah-mudahan hari ini sudah mendingan, jadi nggak perlu dibawa ke dokter. Karena Rea lagi susah makannya, lagi nggak pengen makan. Hari ini Mami mau kukusin bakpao, mini bakpao yang dalamnya isinya coklat. Mudah-mudahan nanti Rea mau ya. Bangun nih teman-teman. Tuh, dia rewel batu. Tuh, sayang. Jadi yang mau kukus bakpaonya kakak ya? Iya. Kakak mau kukusin bakpao. Di sini. Iya dong. Buka dulu kacanya. Nah, Oh, sangat berat. disusun. Berapa? Semua aja. Ya. Kok semua? Ntar kalau nggak cukup di atasnya. Ya. Ya, rapetin aja. Aku mau bentuk bunga. Udah cukupnya segini. Ya udah segitu dulu. Kita tunggu airnya mendidih ya. Airnya belum mendidih. Itu ada airnya. Iya dong, kan namanya dikukus. Setelah nanti airnya mendidih, kita tuangin. Kita taruh di atasnya. Ntar yang naruhnya sama mami, aku takut sama. Takut kenapa? Kan nggak panas. Pokoknya takut aja deh. Nah, gitu. Ya teman-teman, kasihan yang lagi sakit ya. Nanti mamam ya, mamam bako ya. Bapo. Tuh. Jadi nafasnya gini dia ngos-ngosan dan keringetan. Aduh, airnya udah mendidih. Tuangin deh. Kita tunggu matang dulu. Kakak Rahel bantuin mami nyapu. Nah, di sini jemur baju ya, Bu? Jemur baju. Karena tadi papi bilang apa, Dek? Tapi kalau mami areanya lagi sakit, bantuin maminya nyapu, ngepel, lap jendela katanya. Sama kakak gitu. Biasanya Rea main sama aku lari-larian, sekarang Reanya sakit. Iya. Jadi akunya kesepian deh. Iya, jadinya bantuin mami bebenah rumah. Ya, sembuh ya, Rea sembuh ya. Jadi dia keringetan teman-teman. Keringatnya banyak, tapi nggak mau makan, nggak mau minum susu, nggak mau minum obat.
Sepertinya udah matang, kita lihat yuk. Buka. Sepertinya sudah matang teman-teman. Buka ayo. Ah, panas. Matiin dulu. Wow. Sepertinya panas banget. Oke. Oh, nempel. Hup. Mau pesan berapa, Bu? Satunya berapa, Bu? Satunya 5.000. Mahal amat. Satunya 1.000. Rea mau berapa deh ya? Semuanya? Iya, semuanya aja deh, Bu. Saya tunggu di depan ya, Bu. Oke. Kita lagi nungguin bakpao coklat dari restoran Rahel. Ya. Ini dia pesanan kita. Loh. Gimana sih, Bu? Itu minumannya. Terima kasih, Bu. Ya, sama-sama. Ini dia bakpaonya. Makan ya, Rea ya. Ini tuh bawahnya nggak ada kertasnya ya. Langsung bakpaonya gitu. Biasanya kan kalau bakpao kan bawahnya ada kertasnya gitu. Ya Allah, coklat semua. Dalamnya coklat. Lapar. Enak. Saya nafasnya berat gitu. Ya, Posting semua videonya ya. Alhamdulillah dia mau kan. Karena yang bikin kakak. Lah. Saya tuh cuman minum air putih. Terakhir kali makan nasi itu jam 5 sore. Terus tidur, belum makan apa-apa dan belum minum susu juga belum. Benar-benar kosong, baru keisi sekarang ini. Setengah bakpao, lumayan. Yang penting perutnya nggak kosong banget. Penting dipotong. Dia mau makan. Sembuh ya, Dek. Sembuh ya. Muah. Kakak Rahel lagi jemur baju. Lagi jemur baju, Bu. Semangat. Sepertinya ada matahari. Lumayan. Bisa buat jemur baju. Alhamdulillah. Rea masih nemplok. Masih lemes. Istirahat ya. Minum obat ya. Mau minum obat? Mau minum obat ya? Enggak. Minum obat ya? Enggak mau minum obat. Istirahat aja ya. Mami mau bikin kopi dulu. Semalaman nggak tidur, begadang. Nungguin Rea yang nggak nyenyak tidurnya. Sekarang waktunya kita ngopi. Oke. Ngopi dulu.